Intérprete feminina do ano, Elida Almeida, Alebi. Ela celebrou. Lucy Bella, lembra tempo. Nancy Vieira, Sol dinha vida. E a vencedora é. A vencedora é Nancy Vieira. Este é o segundo troféu da noite para Nancy Vieira com o seu disco Gente. Ela que já havia vencido o mesmo troféu em 2019. Sei. Nancy Vieira é a intérprete feminina do ano. É tudo teu. É tudo teu. Ta spera ma nhos ka ta kansa di odja-m nes palku li oji, es noti. Nhas kolégas, kada un di nhas kolégas é merecedoras des prémiu. Ma N krê fla nhos ma na fundu é txeu anu, é txeu anu ta faze múzika, nhas kolégas sta li, es sabe ma nen sénpri é fásil, pur isu N ta fla, sô mi ki sabe tanbê, mi ku nhas kolégas, kuzê ki nu ta pasa, kuza ki nu ta didika, sabi ku margós, sima Élida kanta, pur isu N ta atxa ma N merese tanbê. I N ta agradese txeu Akademia di CVMA, es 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 karinhu, né, es karinhu. N ta konfesa nhos ma N ta ben poku bes pa Kabu Verdi. Ás ves N ta xinti sima ki N ta sta lonji dimás, ma Kabu Verdi sénpri na nha korason i mi di lonji N ta xinti ma N sta pértu. I li ta kontise tantu kuza, ta produzidu tantu múzika, tantu artista novu kuazi tudu dia, tudu semana, tantu taléntu, artistas txeu popular, txeu famozu li, né, ki ta merese es rekonhisimentu tanbê. N ta fika kontenti ma mi ki sta lonji ki N ta atxa ma N sta la lonji ma terra ka ta skese-m tanbe. Obrigadu.